Ngakio abu ankio abasabe kigoli ya Gen Z bakagere guchikokora ukurubekana ase chinsemo ao yari kunyora university ya magimabo kubwatikana no kogenda mamincha ye finance bill ni kubona bananchi kurwa chinsemo ao babairi bagwesokia na kubwatuka ebirengereri byabo kubwatikana amono kurubekana kuno nyenabo nigo baganirie serikali nyara kubage kurigereria ligori ry'ubugima ase babere bagoteba buna nigo bugima bogenderete kokongera abananchi anene bari bakonyora waise Muriketo Polycarp Okara norobotyoru asobwime. Unenjereje moyo kunyora amandamano anyarito kubaga gukorekana umwaka uri weta yo gupingana nene finance bill umwaka uri ayirerete abasabange gusira amagimabo n'abantu bange gusira enibo yabo nigo egati abarayikuru asorwa rwa gusina nene bit sector besokire na gukwanira igoro yenkaneyo Iwangomono no murayi we sector boda boda nseke mukiri ya BK kurase orogongo rwe county Nyamiro serita Dominic Babu oyo ogikiria maandamano ayo ase abekirekira runga bana boda boda na nene kurase county Nyamira tibari gucinyara kwa kubwatanirwa asokorobekano ko nditugori ankio abanje simba de korege ndogoro ka maandamano ade indumuna boda boda nto associate na mangana ya maandamano na nento basa maandamano ya mambi nditugakore biashara bitu maandamano ya ngochara akora ndogoro economic sabotage tutaide bindo bya bando bisareke ndugakore biashara bitu toira banda to barus nkato bike bonega muna bana bare after na barabuna ko ba advice ba soka sama na mana agency kera tu aroja maandamano ali akora the last time na bokonyoro mondore innocent wagirulisasi so I want to encourage our people to remain calm. Kulina sinsema yae omuhorai we bunge la wananchi kurwaso muchokero ka serita Samuel Mutari igonera agendere ko bagagotabuna maandamano yinigaganire ko nyara ko bagakorekana inyorekana ngobogima nigo bwakongire kulinde nigasabira korekana senchira yo mulembe korobekana gwika koboro rusinge njobogima bwa kongire akiri koba kwa amani una lero mambi na imoka naji korigie gas umutungi yo moka konyo to konyogora 1100 bono nanyogora 1500 bono ngori ko konya pi lakini ko ikatopinge sobora yo bondo je mboribuya mbori ko toira buronge egati abanenje abutwasanga mu nabarabo niko besokire na kugendera ku murugarire kubatikana mu namandamano ayo kulinda sibaganire abali baraje kunyara kwa bakujya kora banyakora asinjira yo mulembe na gutasalia kende gyonsi yentobono bagane serikali kurigereria ligori ry'ubugimemense ya Kenya yaba Kenya konyora omweso igaze mondo kugana nyina maandamano agara ko mani igo mumizo tubeka boda boda ngana maandamano toji ogara ndura kana maandamano namaya lakini wale zaidi ya boda boda mumizo chiusalie bindo nyomondo akagenda orate ende maandamano kifyake igomba mumizo chiusalie bindo bya bande kakia serikali tokonye amabuta ega narokere gento iga Kenya keregente nyane sukari epandete keregento gepandete igobono nkosaba mambi ritukoria mambi bamura baito bali bagasoka bagasoka gusarigendo kya monto ne serikali kimuranje morochi muno uchumi yako ngire tororera mabera morochi muno injere nchigweye ngo karanga nero keregento nkonyora kuruga iga nero ngosomeria abana bana roche serikali murata kongeri obogima bana morocha abana ninji ko basomi wetara senchi gweye nyamuru cyo nyara ko mugotwara beri muna abananchi bakorera bake serikali yaito nigongo basaba mabera manene namariga ngoitera una inche munya biasara okeroka na babia na banya biasara ba minto bonsi serikali tororera mabera omusikeruto igwebiroro by'abantu bakonye omwalo ye omusike Dominic Babu oyore munyakirugo bwa sector yiga ya boda boda kurase county yiga ya Nyamira igagenda ko bagakugikiria okubwataniwa kwa bana se sector yiga ya boda boda inyirukana muna abana nigo bakira somutimoko omoke chingageji bara break now saba baibona barwa take time ko bana abana babo mbaso ase biasara ebito bya boda boda na ande bateme wa advice abana babo muna ntwa baibori ntwa atika abana baito ba advice tuteme ko ba senses no na mangana ayo go samba school na diarake yingo ripoti ligetaseni kya wanjete kya Gatembe kuraiga imeye county Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara